Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզ, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Ե՞րբ պիտի վերջանայ այս քորոնան։ Առանձնութիւն, յոգնութիւն, շունչի նեղութիւն, ցաւ, տագնապ, քովիտի թեսթ, պատուաստ։ Յիսուս։ Ծանօ՞թ է ձեզի այս անունը։ Կը ճանչնա՞ք զինք։ Անիկա պարզ մարդ չէ։ Անիկա աշխարհ գալու սիրուն աշխարհ չեկաւ։ Անիկա Աստուծոյ որդին է։ Անիկա քեզի եւ ինծի համար եկաւ։ 14 կայաններէ անցաւ, խաչը ուսին, երեք անգամ ինկաւ խաչին տակ, սակայն կրկին անգամ ոտքի ելաւ, շարունակեց իր ճանապարհը դէպի Գողգոթա, խաչուեցաւ, իր արիւնը թափեց իմ եւ քու մեղքերուդ համար, որպէսզի ես եւ դուն բժշկուինք։ Ան է, որ Աստուածաշունչի ամբողջ երկայնքին 365 անգամ ըսաւ. «Մի վախնաք»։ Տարուան 365 օրերուն համար, որպէսզի բաւարարէ իր խօսքը մեզի։ Ինչո՞ւ այսպէս տկարացած ենք։ Ինչո՞ւ այսպէս թերահաւատ ենք։ Ինչո՞ւ այսքան ընկճուած ենք։ Միթէ Աստուծոյ որդին մեզի չըսա՞ւ. «Նեղութիւններ պիտի կրէք, բայց մի վախնաք»։ Միթէ իր աշակերտները, առաքեալները աշխարհով մէկ չգացին, չքարոզեցին ու չնահատակուեցան։ Եթէ անոնք չնահատակուէին, եթէ անոնք իրենց արիւնը չթափէին, այսօր քրիստոնէական եկեղեցի չէր ըլլար։ Եթէ անոնք ետ կանգնէին, այսօր մենք չէինք ըլլար։ Սակայն անոնք հաւատացին Տիրոջ զօրութեան, խոստումին ու քալեցին նոյն ճանապարհէն, որ Տէր Յիսուս քալեց։ Միթէ այսօր Տէրը փոխուա՞ծ է։ Չէ՞ որ Տէր Յիսուս Քրիստոս երէկ եւ այսօր նոյն եւ յաւիտեան է։ Չէ՞ որ ինքն է, որ կոյրերուն աչքերը բացաւ, խուլերուն լսողութիւն տուաւ, համերուն կապուած լեզուները արձակեց, կաղերը քալեցուց, անդամալոյծները ոտքի կանգնեցուց, Պետրոսի զոքանչին տապը, տաքութիւնը անցուց, դիւահարները բժշկեց, Յայրոսի աղջկան յարութիւն տուաւ, արիւնահոսութիւն ունեցող տեռատես կնոջ բժշկեց, ջրդողեալը բժշկեց, գօսացածներուն ձեռքերը բացաւ։ Չէ՞ որ ինքն էր Նային քաղաքին մէջ այրի կնոջ պատանիին յարութիւն տուաւ։ Ինքն էր հզօրը, որ չորս օրուայ Ղազարոսը դուրս կանչեց գերեզմանէն։ Նոյնն է ան, չէ փոխուած, սիրելիներ։ Ինչո՞ւ կը ձգենք, որ վախը մեր սրտերուն վրայ ազդէ։ Ինչո՞ւ 24 ժամ հեռատեսիլներուն դիմաց ենք, լուրերուն դիմաց ենք, համացանցերուն մէջն ենք, կարդալով, որ այս պատուաստը ինչ կ'ընէ կամ այդ պատուաստը ինչ կ'ընէ, քորոնան ինչ ըրած է, քանի հոգի մեռցուցած է։ Եւ դժբախտաբար Աստուծոյ խօսքը, Աստուածաշունչը չենք բանար ու չենք կարդար։ Ինչո՞ւ մարդոց ըսածներուն մտիկ կ'ընենք, սակայն Աստուծոյ խոստումներուն ու ձայնին մտիկ չենք ըներ։ Ինչո՞ւ կը ձգենք, որ վախը ուտէ մեզ 24 ժամ, 365 օր մեր ուղեղը ուտէ։ Չմոռնանք, սիրելիներ, որ երբ վախէն կը վախնանք, վախն է, որ մեզ պիտի սպաննէ։ Յիսուս Քրիստոս նոյնն է միշտ յաւէտ։ Անիկա մեզի համար իր արիւնը թափեց ու մեզի տուաւ մեծագոյն պատուաստ այս կեանքի մէջ՝ իր մարմինը եւ արիւնը։ Այո, Սուրբ Հաղորդութիւնը մեծագոյն պատուաստն է հոգիին եւ մարմնին։ Կը վախնա՞նք, որովհետեւ չենք ապաշխարած։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Ղուկասու Աւետարանի մէջ կը կարդանք, 13-րդ գլխու առաջին հինգ համարներուն մէջ, թէ ինչպէս կը խօսի ապաշխարութեան անհրաժեշտութեան մասին, ու երկու օրինակներ կու տայ։ Պիղատոսի ժամանակ գալիլիացիներ սպաննուեցան եւ տաճարի մէջ զոհ կը մատուցանէին։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Կը կարծէ՞ք թէ սպաննուող գալիլիացիները միւս բոլոր գալիլիացիներէն աւելի մեղաւոր էին, որ այդպիսի վախճան ունեցան»։ Յիսուս կը շարունակէ ու կ'ըսէ. «Ոչ, կ'ըսեմ ձեզի, որ եթէ չապաշխարէք, դուք բոլորդ ալ նոյնպէս պիտի կորսուիք»։ Ու երկրորդ օրինակը Յիսուս կը պատմէ, թէ ինչպէս Սելովամի շինութեան ժամանակ 18 հոգիներուն վրայ կամուրջը փլաւ եւ սպաննեց զանոնք, աշտարակը փլաւ ու սպաննեց զանոնք։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Միթէ անոնք աւելի յանցաւո՞ր էին, քան Երուսաղէմի բոլոր բնակիչները։ Ոչ, կ'ըսեմ ձեզի, որ եթէ չապաշխարէք, բոլորդ ալ նոյնպէս պիտի կորսուիք»։ Ապաշխարութիւնը, սիրելիներ, դարձ է, զղջում է, Աստուծոյ դիմաց բերել է մեր բոլոր տեսակի մեղքերը, գիտակից ու անգիտակից։ Ապաշխարութիւնը միայն խօսք չէ։ Ապաշխարութիւնը միայն մէկ վայրկեանուայ ընթացք չէ, այլ անիկա ամբողջ կեանք մըն է։ Կը վախնանք, որովհետեւ յաւիտենական կեանքէն մեր աչքերը հեռացուցած ենք, որովհետեւ յաւիտենական կեանքին հանդէպ յոյս չունինք։ Կը վախնանք, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքին հանդէպ տկարացած ենք։ Մինչդեռ Տէր Յիսուս Քրիստոս ըսաւ. «Այս բոլորը խօսեցայ ձեզի, որպէսզի խաղաղութիւն ունենաք։ Աշխարհի վրայ նեղութիւն պիտի ունենաք, բայց քաջալերուեցէք, որովհետեւ ես յաղթեցի աշխարհին»։ Մենք, սիրելիներ, յաղթական Քրիստոսի յաղթական զաւակներն ենք։ Յիսուս մահուան վրայ յաղթանակ տարած է։ Յիսուս մեղքին վրայ յաղթանակ տարած է։ Յիսուս քորոնային վրայ յաղթանակ տարած է։ Մարդու կողմէ ստեղծուած այս քորոնան, հիմա մարդու կողմէ պատուաստ ստեղծուած, կ'ուզեն մարդիկը իբրեւ թէ փրկել այս քորոնայէն։ Ինչպէ՞ս կը հաւատաք, սիրելի հարազատներ, որ նոյն մարդը, որ ստեղծեց այս քորոնան, որպէսզի աշխարհի բնակչութեան թիւը պակսեցնէ, որպէսզի չար ուժեր իրենց քոնթրոլին, հակակշռին տակ պահեն մարդիկը, հիմա կը հաւատաք, որ նոյն մարդոց կողմէ, նոյն խումբերուն կողմէ, նոյն այս չար ուժերուն կողմէ պատրաստուած պատուաստը պիտի բժշկէ մարդիկը, պատուաստը պիտի զօրացնէ մարդու կարողականութիւնը, մեծագոյն պատուաստը, որ մարդու կարողականութիւնը կը զօրացնէ ու ճշմարիտ պատուաստ է, վստահելի պատուաստ է, միայն Յիսուս Քրիստոսի սուրբ մարմինն ու արիւնն են։ Սուրբ հաղորդութիւնն է։ Ո՞ւր են Քրիստոսի զինուորները, ո՞ւր են կրօնաւորները, առաքեալներու յաջորդները, անոնք, որոնց Աստուած իշխանութիւն տուաւ հիւանդաց օծում մատակարարելու, խոստովանեցնելու, ապաշխարութեան առաջնորդելու մարդիկը։ Այսօր ցաւ ի սիրտ կրօնաւորներու մեծ մասը առաջին վազողներն են պատուաստին, փոխանակ արթնցնելու ժողովուրդը, որ զգուշանայ այս մարդաստեղծ թոյնէն, քաջալերու ժողովուրդը, որ սուրբ հաղորդութիւն ստանան, խօսելու սուրբ հաղորդութեան զօրութեան մասին, բանալու եկեղեցիներու դռները եւ ամէն օր ապաշխարութեան ու բժշկութեան աղօթքներ բարձրացնելու Աստուծոյ սրտանց, ոչ թէ թութականման, աղօթելու իրենց հօտին համար, քաջաբար սուրբ հաղորդութիւն տալու մարդոց բերնին մէջ եւ ոչ թէ ձեռքին մէջ։ որով ամէն տեսակ պղծութիւններ ունի, ամէն տեսակ հիւանդութիւններ ու ախտեր ունի ձեռքին մէջ մարդը։ Եթէ չենք հաւատար, որ Քրիստոսի մարմինն ու արիւնը բժշկութիւն են, կեանք են, մեղաց թողութիւն են, ապա ոչ կրօնաւորները պատարագ ընեն եւ ոչ ալ վախկոտները հաղորդուին։ Եթէ կը հաւատաս, որ այդ հաղորդութիւնը իսկապէս Քրիստոսի մարմինն ու արիւնն են, Քրիստոսի սրտի կտորն է, որ քու մարմնիդ մէջ կը մտնէ եւ Քրիստոսի արեան ու մարմին կը դարձնէ, զօրութեան կը դարձնէ։ Եթէ չես հաւատար այս բոլորին, ուրեմն մի մօտենար։ Ձեռքիդ վրայ ալ առնես, պիտի դատապարտուիս ու կորսուիս։ Արթննանք այլեւս, սիրելիներ, սթափինք։ Չձգենք, որ այս վախը կրծէ մեզ, վախը հաւատքի տկարութենէն կու գայ։ Վստահինք Աստուծոյ խօսքին, հաւատանք Քրիստոսի։ Անիկա մեզի հետ անկեղծ եղաւ։ Անիկա չխոստացաւ մեզի, որ այս կեանքին մէջ մեր ամբողջ ճամբաները վարդ պիտի ըլլան։ Անիկա ըսաւ սկիզբէն, որ ան որ կ'ուզէ ինծի հետեւիլ, խաչը պիտի առնէ եւ ետեւէս պիտի գայ։ Մենք պիտի անցնինք նեղութեան այդ ճանապարհէն։ Սակայն Յիսուս ըսաւ. «Մարդու որդին երբ աշխարհ գայ, հաւատք պիտի գտնէ՞»։ Այսքան տկարացած ենք, սիրելի հաւատակից եղբայրներ, այսքան թուլցած ենք, այսքան կը ձգենք, որ սատանան մեր ուղեղին հետ խաղայ, մեր սրտի մէջ վախ ու սոսկում բերէ։ Հիմա քորոնան ալ չվերջացած, ահա դելթան ալ ելած է։ Այո, որովհետեւ ալֆա եւ օմեգայէն հեռացանք, անոր համար դելթան ելաւ։ Դելթան ալ պիտի ելլէ, ամէն տեսակ հիւանդութիւններ ալ պիտի ելլեն, երբ մարդը իր Արարիչէն հեռացած է։ Վաքսին առնենք կամ ոչ, պատուաստ առնենք կամ ոչ, լաւ իմանանք, ամէնքս պիտի մեռնինք։ Օր պիտի գայ, որ պիտի մեռնինք։ Պատուաստ առնողները չկարծեն, որ պատուաստուած են, ուրեմն ապահով են։ Տեսէք, պատուաստը ինչ աւերներ կը գործէ այսօր։ Որքան մարդիկ խելագար կը դառնան, յիշողութիւնները կը կորսնցնեն, որքան մարդիկ կը մեռնին, որքան մարդիկ պատուաստէն side effect-ներ կ'ունենան, կողմնակի ցնցումներ կ'ունենան։ Պատուաստը չէ, որ մարդը պիտի փրկէ, այլ դարձը Աստուծոյ, ապաշխարութիւնը, ծունկի գալը։ Մի ըսէք, որ հիմա ժամանակները ուրիշ են, անցեալին ուրիշ էին։ Անցեալին քրիստոնեայ մեր եղբայրներն ու քոյրերը, սուրբերը շատ աւելի ահաւոր վիճակներէ անցան։ Հռոմէական կայսրութեան ժամանակ անոնք կրկէսներու մէջ նետուեցան, կոլոսէումներու մէջ նետուեցան, առիւծներու դիմաց, դեռատի մանուկներ, կիներ, այր մարդիկ, եւ սակայն անոնք ծունկի եկած, երբ առիւծները կը պատռտէին զիրենք, կը յօշոտէին, անոնք ուրախութեան շարականներ կը բարձրացնէին երկինք, հոգեւոր ու ցնծութեան երգեր կ'երգէին Աստուծոյ, որովհետեւ անոնք յաղթեցին մահուան, յաղթած էին մահուան, որովհետեւ անոնք հետեւեցան Քրիստոսին, որ ըսաւ. «Քաջալերուեցէք, մի վախնաք, ես յաղթեցի աշխարհին»։ Մենք յաղթական Յիսուսի յաղթական զաւակներն ենք, սիրելիներ։ Հաւատքը մեզի համար միայն դրօշակ թող չըլլայ, սակայն ներքնապէս դատարկ ըլլանք։ Հաւատքը մեզի համար թող ապրում ըլլայ, ճշմարտութիւն ըլլայ։ Երբ կ'ըսեմ, որ ես կը հաւատամ Քրիստոսի, անիկա թող ճշմարիտ ըլլայ, իրական ըլլայ, ամէն մարզէ ներս։ Յիսուս ըսաւ. «Ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վախճանը»։ Կը հաւատա՞ս, սիրելի եղբայր, կը հաւատա՞ս, սիրելի քոյր, որ ան է Աստուծոյ Որդին, մեր Փրկիչը, մեր Տէրը, մեր բժիշկը, մեր առաջնորդը, մեր հովիւը, մեր զօրութիւնը, մեր բժշկութիւնը, մեր թողութիւնը, մեր կեանքը, ճշմարտութիւնը, ճանապարհը։ Կը հաւատա՞ս այս բոլորին։ Կը հաւատա՞ս որ ասոնք միայն խօսքեր չեն, ասոնք ճշմարտութիւն են, կեանք ու ապրում են։ Վստահէ Տիրոջ, վստահէ անոր, որ քեզ ստեղծեց։ Այսօր թօթափէ քեզմէ մեղքը, խոստովանէ զանոնք, սուրբ հաղորդութիւնը ստացիր, պատուաստուիր Քրիստոսի մարմինով ու արիւնով, որպէսզի երբ օր մը մահը գայ, յաւիտենապէս չկորսուիս, դժոխքի կրակին մէջ չկորսուիս, այլ յաւիտենական կեանքին մէջ Տէրը փառաբանես հրեշտակներուն ու սուրբերուն հետ։ Մի վախնար, մի ձգեր որ մարդիկ սոսկում պատճառեն քեզ։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Մեծ նեղութեան օրեր պիտի գան»։ Ու այս բոլորը սկիզբն է երկանց։ Եթէ նոյնիսկ այսօր այս պատուաստներուն մէջ թունաւոր բան չկայ, եթէ նոյնիսկ չկայ, կ'ըսեմ, հակառակ անոր որ վստահ եմ որ կայ եւ ահաւոր կերպով մարդոց վրայ է որ կ'ազդէ։ Սակայն իմացէք, ամէն անգամ այս չար ուժերը, երբ տեսնեն որ մարդիկ տկարանան, երբ տեսնեն որ մարդիկ հլու, հնազանդ այս բոլորին պիտի ենթարկուին, իրենք աւելի նոր հիւանդութիւն մէջտեղ պիտի հանեն, նոր պատուաստներ պիտի հանեն, մինչեւ որ իրենց նպատակին հասնին եւ մարդոց մէջ թունաւորելով հասցնեն սատանայի զօրութեան եւ սատանայի կնիքը մարդիկ իրենց վրայ առնեն կամաւորաբար։ Արթնցէք, ժողովուրդ։ Մի ըսէք որ գործ ունիմ, համալսարան պիտի երթամ, այս կամ այնպէս։ Նախընտրելի է գործդ կորսնցնես, քան կեանքդ։ Նախընտրելի է համալսարան չերթաս, բայց Աստուծոյ խօսքով սնանիս ու առաջնորդուիս։ Աստուած չի ձգեր իր զաւակները առանձին։ Աստուած չի ձգեր մեզ անօթի։ Աստուած հազար ու մէկ դռներ կը բանայ։ Իր Սուրբ Հոգին մեր առաջնորդն է, մեզ զօրացնողն է։ Կամ կը վստահինք անոր եւ կամ չենք վստահիր։ Կամ Աստուծոյ կը վստահիս 100 առ 100, եւ կամ, եթէ նոյնիսկ 99 ամբողջ 99 առ 100 կը վստահիս, կը նշանակէ որ չես վստահիր Աստուծոյ։ Մի վախնաք, վստահեցէք Աստուծոյ։ Մեր օգնութիւնը երկինքէն պիտի գայ։ Մեր օգնութիւնը մեզի հետ է, մեր մէջն է, Աստուծոյ Հոգին է։ Մեզմէ շատեր հիւանդացան այս կորոնայով, բայց Աստուած զօրացուց զանոնք։ Իսկ եթէ մեր ժամանակը հասած է, որ Տիրոջ հետ միանանք, մաքրուած միանանք, ապաշխարութեամբ մեր մեղքերը թօթափենք եւ երբ Տէրը մեզ կանչէ իր քով, յաւիտենական կեանքին արժանի ըլլանք։ Յիսուս ըսաւ. «Իմ խաղաղութիւնս կը ձգեմ ձեզի, իմ խաղաղութիւնս, որ աշխարհի խաղաղութենէն տարբեր է։ Մի խռովիք ու մի վախնաք»։ Վստահինք Աստուծոյ, սիրելիներ, վստահինք մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի սուրբ խօսքերուն եւ հաւատանք, որ հաղորդութիւնը մեր զօրութիւնն է։ Ամէն կիրակի, ամէն անգամ եկեղեցի գացէք, ամէն օր որ Սուրբ Պատարագ կը մատուցուի, հաղորդուեցէք երկիւղիւ եւ հաւատով։ Մօտեցէք հաւատքով։ Մի նայիք մարդոց, մի նայիք ինչ կ'ըսեն։ Իսկ անոնք, որոնք պատուաստուելով իրենց դիմատետրերուն վրայ, ֆէյսպուքերուն վրայ, ինտերնետի վրայ կը դնեն, ժպիտով, հպարտութեամբ, թող խոնարհութեամբ Քրիստոսի մարմին եւ արիւնը ստանան, եկեղեցի երթան, անով հպարտանան, Աստուծոյ անունով հպարտանան, ոչ թէ թունաւոր վաքսիններով, ոչ թէ մարդոց կողմէ մեզի ներարկուած այս թունաւոր պատուաստներով։ Վստահեցէք Աստուծոյ, անիկա չի դաւաճաներ ձեզ։ Աստուծոյ վստահողը, երբ նոյնիսկ այս կեանքէն բաժնուի, Աստուծոյ ներկայութեան կ'ապրի։ Իսկ Աստուծոյ չվստահողը յաւիտենապէս Աստուծմէ պիտի զրկուի։ Կ'ուզեմ, սիրելիներ, այսօրուան խորհրդածութիւնը աւարտել ձեզի կարդալով եւ որպէս աղօթք Աստուծոյ բարձրացնելով 121-րդ Սաղմոսը, Աստուած մեր պահապանը։ Աչքերս դէպի լեռները կը բարձրացնեմ, ուրկէ օգնութիւն պիտի գայ ինծի։ Օգնութիւնս Տիրոջմէ է որ պիտի գայ, որ արարիչն է երկինքին ու երկրին։ Անիկա թոյլ պիտի չտայ, որ փորձանքի մէջ իյնաս, որովհետեւ քու անքուն պահապանդ է ան։ Արդարեւ ան չի ննջեր եւ չի քնանար, իր ժողովուրդին պահապանն է ան։ Տէրը քու պահապանդ է, քու հովանի պաշտպանդ է, կողքիդ կանգնած։ Ոչ ցերեկ ատեն արեգակը քեզի վնաս պիտի տայ, ոչ ալ լուսինը գիշեր ատեն։ Տէրը ինք քեզ պիտի պահէ ամէն չարիքէ եւ քեզ պիտի պահպանէ։ Տունէդ դուրս ըլլաս թէ ներս, Տէրը ինք քեզ պիտի պաշտպանէ այժմէն մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն, սիրելիներ, հաւատանք Աստուծոյ խօսքին, հաւատանք Աստուծոյ զօրութեան, ինքն է մեր պահապանը։ Տէրը ձեզ իր աչքի բիբին պէս թող պահէ, պաշտպանէ։ Տէրը թող պահէ, պահպանէ մեր ազգը, մեր հայրենիքը, աշխարհը, հաւատացեալները։ Մարդիկ դարձ ունենան, Տիրոջ դառնան ու այս հիւանդութենէն եւ գալիք բոլոր հիւանդութիւններէն ու նեղութիւններէն Քրիստոսի արիւնով ու մարմինով պահպանուին ու բժշկուին։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, քաջ եղէք, Յիսուսի, յաղթանակած Յիսուսի յաղթական զաւակներն էք։ Բարի եւ օրհնեալ օր ձեր բոլորին։